Hello children, today you guys going to learn about 20 wild animal names and I will going to show their pictures too. Tiger, tiger भनेको नेपालीमा बाघ. Lion, lion भनेको नेपालीमा सिंह. Hippopotamus, hippopotamus भनेको जलगैंडा. Wild boar, wild boar भनेको बँदेल. Wolf, wolf भनेको ब्वाँसो. Giraffe, giraffe भनेको नेपालीमा पनि जिराफ नै हुन्छ. Elephant, elephant भनेको हात्ती. Bear, bear भनेको भालु. Monkey, monkey भनेको बाँदर. Zebra, zebra भनेको नेपालीमा पनि जेब्रा नै भनिन्छ. Fox, fox भनेको स्याल. Deer, deer भनेको हरिण या नेपालीमा जराई पनि भनिन्छ. Gorilla, gorilla भनेको नेपालीमा पनि गोरिल्ला नै भनिन्छ. Rhinoceros, rhinoceros भनेको गैंडा. Kangaroo, kangaroo भनेको नेपालीमा पनि कंगारू नै हुन्छ. Rabbit, rabbit भनेको खरायो. Leopard, leopard भनेको चितुवा. Chimpanzee, chimpanzee भनेको चिम्पान्जी या गुमनु पनि भनिन्छ. Crocodile, crocodile भनेको गोही. Squirrel, squirrel भनेको गिलहरी. Okay children, this is much for today. For more, subscribe my channel just for children and press the bell icon. See you in next video. Bye. Take care.